Ayaz Müzik'ten ardıç bağlama bekleyenlere bir duyuru yapalım istedik. Biri normal, biri de profesyonel iki bağlamamız var. Bir tanesi yaprak ardıç ağacından yapılmış 40 tekneli, ladin kapak, ak gürgen sapı olan, gürgen burgusu olan bir model. Diğeri de profesyonel, yine ardıç ağacından yaprak olarak 40 tekneli yapılmış, Kanada ladini kapağı var. Arkada bir kravat motifimiz var tabii. Klavyemiz komple sedef olarak işlenmiş. Akgürgen ağacından sapı var ve mandolin burgulu. Daha fazla detay için açıklama bölümünü okuyabilirsiniz. WhatsApp'tan ya da ayazmüzikaletleri.com satış sayfamızdan ürünleri detaylı bir şekilde inceleyip gönül rahatlığıyla sipariş oluşturabilirsiniz.